Нохчийчохь хьалхара тӀом боьдуш Будённовск гӀала рейд еш дакъа лаьцча, Исламов Русланна кхел кхайкхийна Ростовхь Къилбаседа Кавказерчу тӀемагонан суьдо. 11 шо хан тоьхна цунна юккъерчу рожехь колонехь даккха. Хилла нохчийн тӀемало лецира 2017-чу шарахь товбеца беттан 13-чохь. Цуьнан гӀуллакх листира кхелехь шатайпачу кепехь, ша Будённовскерчу рейдехь дакъалацарна иза къера хиллачул тӀаьхьа. Украина реза хилла Оьрсийчоьне дӀавала 2004-чу шарахь, оьрсийн маттахь арадолучу Forbes журналан коьрта редактор Хлебников Пол верна бехке веш волу Нохчийчуьра вахархо Дукузов Мохьмад. Цунах лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан инарла прокуроро Чайка Юрис федералан кхеташоне ша хьажийначу хаамехь. Дукузов лецира Киевехь 2017-чу шарахь лахьан беттан 17-чохь. Оьрсийчоьнан ницкъаллин структурийн векалша чӀагӀдарехь, Хлебников вуьйш дакъалаьцна ца Ӏаш, иза юкъаозийна хилла Нохчийчоьнан Ӏедалан аппаратан куьйгалхо хилла Сергунин Яков верна а. Дукузов Оьрсийчоьнан Ӏедалша дӀавелла я ца велла хууш дац. Виъ стаг вийна Нохчийчохь хиллачу некъан хьовзамехь. Бохам хилла Шелковскойн кӀоштахь Ищерскера ГӀизлар-гӀала боьдучу некъа тӀехь. Дуьхьадевлла кхетта ВАЗ, КамАЗ машинаш. Нохчийчуьрчу некъан полицин зорбанан белхалоша бинчу хаамца, некъан хьовзам хилар бахьана долуш вийна ВАЗ машенна урхалла деш хилла стаг, цу чохь хилла кхин а кхо некъахо. Нохчийн Республикан могушаллин министро Сулейманов Элхана хаам бина, Соьлжа-ГӀала вогӀуш ву Туркойчуьра деган цамгарийн лор-кардиолог, профессор Одемиш Эндер аьлла. ГӀалахь ши де доккхуш, шен говзалла гойтур ю цо нохчийн лоьрашна. Дархошна тӀехӀуттуш, цомгуш болу нах тӀеоьцуш болх бийр бу цо. Иза дика аьтту бу аьлла хета Сулеймановна нохчийн лоьрашна, цӀахь боллушехь шайн говзалла лакхаяккха.